Don marli atum, non akai lake gaming akai. Bonsita nanglitum son 100 a-games pathuji pusitame, nanglitum son 100 a-apps enjok phlotlo. Athe Winzo app isi pen anta chok. Athe Winzo apps along ke nanglitum son 101 sose a-games thekpon long-ikji don marli atum. Lake knife up, ship battle, cricket, lapen ke akaprek kaprek a-games tame nanglitum thekpon long-ikpo. Lasi non mat pathudam iknon, lapen cash reward chepalong ra, nanglitum Paytm, UPI mate bank account along direct withdraw iknon don marli atum. Lapen Winzo World War along nanglitum nangli jirpo pen pathudun ra chepahaidun iknon. Lapen nanglitum ladak ke rem hok sitame ning chepa-oi-ikri. Athema nanglitum ladak ke rem hok sitame cash reward abang ke nanglitum haipon long-ikji. Lapen la-an chota kalilang, Winzo Store along pen nanglitum ason ason ahormu sitame nampon long-ikji. Lake Asphalt, Minecraft, a-currency sitame nanglitum ador jumhek pen longpon-ikji don marli atum. Lapen ke Big Bazaar, Myntra, Hotstar, lahai a-brand akethe a-discount coupon sitame nanglitum longpon-ikji don marli atum. Tangte kopisi kanghong-ik ding la? Winzo app download dam iknon. Winzo app a-link lake description alongsi dolo. Lasi download dam iknon, nanglitum methang le experience iknon. Jubu, oh Jubu. Hai, chinthura nangni ho. Ai Jubu. Ha, ne po. Oh, po, pu tha to. Kopi chonsi nang la-an anerlo akbi mek kejang arelo. An chotang det mek imai amatsi ke thang asai ta ave amatsi mek kejang ti po. Thang asai ta ave. I, lasi dore thila lake mek si jang rong lo ti po. Oh, ante hala bari pai kachingrak lap ke nangpo ma kangkai ni. Ni po ante neke pai kangkai thek ante neke. Nang inut nut ke ajat ta plangple lo. La-an set ke plangple si matric ta ke phelong pop lo bo. Nerlo si ne kejui ale, ajo jirlo jirlo hem nangkerap ale lo ke. Matric fail detlo, fail detlo. Non fail det apor ke, aning chirui la la hem asai le son soni pa nangcheram non ta heno nelo. Plangple ong amo angve ong te piso chevan rong ko. Piso van detlo te ajat le soni le sita nang bang an ke hem dui mene. Piso kevan ke arta ke kalilang bo pon te hone ke. Non ta ini ta pangtare thang soni le det helo. Amo kevang ve an thu kechirai detlo nerlo sini sini la hem mek jang aret. Nang pai pu hor sang nam nam tha thu. Eh, kalang ma, to dampo po. Kedam anam sika pho bang nangdun de po de. I, la kedam anam sika pho cheponoi, ningve an nangchodun nangnelo. He, to, dampo to. La hor sang nam damoi, mo jirlo an hem nangrap mo de ke de. 3 hours later. Ba, arleng inut ta theklongle helo ho, konat nang dam lap ni. Mate kaphang ok ong ong tong hem pen terhai bang vedet ma la ho. No, no, no. Ba, Jubu, nang theklongle ajak dingpiklo he. Kopisi keklem lo nang non malom ke? Ajat ta klemlo ti sar jo. Jirpo atum aphan kachiri loklo jo. Konat nat tong kedam et ne kanghong si ladak arjap lo ti sar. I, anuttin amat ke nang son matric fail et eji ke ko. Lasi bang ke college dun et bon le nang jirpo atum ke. Is, amethang si nang apa fail nang det ta ko nangpu te kangthu hai la. Pu kalilo Jubu, nang ke piso le en rong oi, thang asli lelo nang ke. Ai, laso piso en noi alam lelelo ti. Class dun vai ahut kejui pangtara lelo bo. Ne nangthanlo ke, lo chelang o ni pu, chelang le jui rong than ta fail tanlo ke. I, moning si exam pidun thu pakka posa. To, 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 moning ke chepapass veng ako lo chelang pakara. Moning ta pass pe bonde piso en rong ko nang ke. Kethek janji abang kalilo na. To, Jubu, do tha, ne hem damlang kon de, non si school lo kethan dam pen kevang lang jo. Oi, to. He, piso en noi, thang kaningje te kangthu ke. Thangbak alang si, alang school lo inut bak arje kimi muchot arloso sanai pilok ji thakthak. Arloso kelong joi ke tin kok la, amethang sar marlo pu ma. Inut chetong lok ta piso en noi, inut chetong lok ta piso en noi pu nang hang kongkang. Ning siksak thu laplo. Oh, ladak ke monit ta vang vang avelo. Eno ingsam jin dome jin po. Lam kangthu nang eno so thu laplo. Komat tong evang lelo ne. Oh, mane ma pu ne ni bo jo. Eh, kopi pulo nang ladak dorek ke? Pu henlo ti ni jo. Tomon kachophang lo arni keso ong aphang ok ong si. Oh, chenam ta im ke nang matric fail det pu ha. I, kopai kelang no pen fail dun det ni. Oh, fail det ma. Lo chelang le kejui lok lok le im nang ke. Piso le chevan rong Piso van rongpo ni ante. Piso chevan rong o, hem asai cherapdun rong o. To ante do tha, ne hem pale lang de im de. Thangbak alang methang asopi si nangsi pitan ni thakthak piso van rong oi ta. Chinam chinum ta ningve amat asopi hani hudam det ning bon la. Oi. O ko jangjang nangvang chilo, ko ning arong piklo. Pa, dap pen konatsi kedamjui mati ko nang. Class dun phri ti ko, patumi dun ta si pini vang kedun non ta. Kopi apotsi nangpo pen pasi lur tur lo ko. Hai ka, laso matric ke fail det pole anuttin mata piso chevan noi pu nangkehang kongkang ema. Karju thu ong ni ning kangthu laplo niki. Kopi apotlo ko jubu latum aphu tarlok thap the ma la ho. Penang le exam fail det seta mo ning tokdun thu pen pass lo pute choklo pu alam nang chinine ma lahai atum la ho. Inti ko lahai atum he, lahai aphu tarlok thap the bo. Lahenlo Karbi Anglong ke sar marso pen sapi marso ke ong lo mati ko. Lalo ko jangja la. Matric fail detlo pute anuttin atum ta piso van noi pu hangdun kongji ke lahelo kacharli atum ta ning hanghedet tilo. Lason lo, anke la matric ke fail det atum abang ta charju selet aning siksak po piso chevan tan po hem tot kroi. Yo. O, la matric fail detlo pute piso van nangpo pu ke aron ave mati ko di jangja di. Matric ke penang fail seta mo ning pass lang mati ho, lake tokdun thuji aphan apor nangpi tha he ho. La kedamtang arni ne kachoklem kechokche an apor kachepachokche aphan apor nangpi tha he. Non ke kali, piso van noi pusi nanghang joja ke. Lalo bo ko juhu, arta ta kalilang mati ko di. Lalo ti ko jangja, non ke piso kevan arta kalilang mati ko itum ke ho. Matric fail det ponchon dan mati ho. O, ako latum piso van noi pu nanghangdun jo, seta kapachok kapadun ning ke nang mati ko di. O, kesung nang ke ne mati ko. Nang lam nang arjudun long are mane ta nening nang siksak dun laplo ko. Ne ke nening kang-ong si bo nang pasi lur tur lo ti ko jangja. Ako latum nangphan piso chevan noi pu nanghang kongkang, thangbak latum tong asok asang nangthon plangji ma la ho. Nat nangthon plangji ma ko jangja, non akosi piso chevan noi pu nanghang kongkang jong lo lahai atum ke. Mo chenam chinum pen piso chevan det aphi lote latum thot le pu la nangkangnek choi atum ke. Ahok lo ko jubu, latum thot nangkangnek choi nangkelang remji abang ke. Bo mat monit atum nangpu pu ta helai ning pasiksak lap eti. Piso van noi pu nangpulo nangpulo seta la nephan nanglang pakap le nangpu tame mati ko di. O, kalang tema ko jubu lake. Thangbak ne arta tong do-olo pu ma ke pulong. Ne rideng tangka do-o pu ma pulong. Arloso kachevan lo kachevan det longpo pu seta mo kapacho ke komatlo ma he ko di jangja. O, kalang jubu, la Vivo ason pu kelo phone ra pachepan nam ret me hormu kali mati ko di lake. O, monit pina ke, monit aphan ke an si pacho ning ko, an keriji aphan ta tangka ning mati ko di. Kalang lo, la nangkepu tap nangkepu tot atum si kechokche lo ko jubu la. La penang fail detlo, fail detlo, mo neng etokdun pakar chepapass noi pe kaningje atum ave mati ko di jangja. Ave lo, la piso ri noi, piso chevan noi pu atum si hang kongkang atum si ke-ong lo. Lahenlo Karbi Anglong ke achichi chacha osomar atum ta pasar marlap pasarpi marlap titi lo. Oi, boss atum, kopilo klem ho? Hey, pongjong bojo, nilo ti ko lapu henlo jo. Apa mo het ke nangtum nangmek er hanghong nangmihi suphlong phlang si nangtum ke kacheteng chebohong ma pulo ko. Chebohong hi ke tin phare ma mui tangte. Kopi pisi keklem re mati nangtum ke non malom ke ho. Nephan ke nangchinilo mati ko nang ta. College along nangtheklong longlo ke ente na. Nang ke ente jubu. Bai ko nang ta chinilo mati ko ne lam ke. Fail det mati ko ne ke, lasi ne ke hem tot ponglo. Mo neng si exam chepidun pame, kau pulo ko. Lapuson bo, mo neng exam pidun pa kan ko ente. Lalo ti ko pongjong, lasi ta mo neng ke exam pidun pa, kapachepapass vekpo pulo. Nang ke pute non malom ke hem dore thila lake, piso van rong ko jubu. O, nang ta lang di thalang sala. Weh, choma si nang theng kloi kloi detlo. Nang thengpo, la-an sose nang thenglang. Piso van noi pu nang ingrong nangne mati. Ba, komarli ne ke ini nang kachepanang chot mati ko. Chepanang, chepanang ne noi. Lahai lam pen lok si ba pen nangtum ke ini kang ne lo bo biasi. Nang theng ini detlo ya. Doi, doi, chiruri, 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 doi. Lapen mo non pi ta la netum banghini aphan ke piso van noi pu nang puchit ma lahelo pho bai nang. Ako rong isi amonit aphan than amoi, komat ma la jubuhu pen jangja aphan piso van noi pu ke pu aphan abang ke. Kesap pen lok areng lumpok i. Nangphan ke netum ajirpo pusi asap sonai thengchotlo. Jirpo kali an bak ma nang ke po mat po non an ke. Dak ko jangja dam nang, ning siksak laplo ko, along kaprek le jodam nang da. Nang chinilo ke di, last warning lo dei, mo non pi lason ningje ri. Monit atum lama kaprek long theklang medetlo do. La piso van noi pu ansi hang kongkang. Non pen ke arjudun ding nangne ko jangja, chetengdun dut titi nang ko. Chepanang thupinlo, chepu thupinlo ba nang thengte kang pokpok lo ya.